et ma plaanisin siis nii-öelda suvel nüüd siis vlogima hakata, et teen iganädalased kokkuvõtted ja esimene päev läks kohe aia taha, sest et võtsin hommikul kaamera kaasa ja aku oli tühi. Aga nüüd oleme me Kopli meres Karoliinaga ja hakkame tänaseks videot filmima. Hästi tore on see, et kell on juba mingi 7 peaaegu vist ja mul pole veel tänast videot üleval, aga ma hakkan tegema seda alles. Aga nüüd, kui te seda vlogi vaatate, olete te ilmselt seda videot juba näinud, nii et selles suhtes on ja, vana info teie jaoks. Nii, me oleme nüüd siin kajakate juures tagasi ja, ja selline nali oli, et eelmine kord ma käisin seal pool filmi, tõtta ma ei näe mitte midagi, mida ma näitan teile igatahes seal kuskil. Käisin filmimas, aga täna hõigati meile sealt ülevalt tornist midagi. Sõnaga, seal oli keegi. Roboti häälega, jah, et me ei tohi sinna minna. Nii et nüüd ta vist vahib meid sealt tornist, siis lihtsalt, et me siin hängime, chillime, jõu. Igatahes kaamera naine on valmis, kastid on valmis ja vaatame, mis siit nüüd siis välja tuleb. No, arvad, et ma saan kätte ka või? Ma olen fookuses või? Jah. Kui filmib või? Prillide peale kukkus. Ma ei saa kätte neid ju. Ära liiguta. Nii. Prilli klaasest ka mustaks. Vahetasime oma lokatsiooni vahepeal, aga it's a wrap. Aitäh Karoliinale, et ta mind aitas ja nüüd siis koju monteerima. Wish me luck! No tšau! Käes on nüüd juba kolmapäev. Eile ma mõtsin, et ma ei filmi midagi ja esmaspäeval mul läks selle video tegemisega nii kaua aega. Aga ma olen taaskord mere ääres. Näete, et Kakumäe rannas. Ja mul tädipoeg tuli siia seda lohe surfi tegema või mis nad siin teevad. Ja ma tulin oma siis tädipoja seda tütart hoidma, kes mängib seal. Mängu väljakul kuskil väga kaugel, et siit tegast üldse ei näe teda. Hoian tal siin kaugelt silma peal ja võtsin natuke nosimiseks maasikaid ja mureleid ka kaasa, et olemine mõnusaks teha ja nüüd paar tundi siis olemegi siin rannas. Võt, suht tuulinen. Ma loodan, et üldse kuulete ka, mis ma räägin teiega siin. Neljapäev. Ja mina võtsin endale töölt kaks vaba päeva, neljapäeva ja reede, sest et ma lihtsalt tundsin, et ma vajan natuke puhkust ja käisin just kulmudes, näete jah, ja värvisin ripsmalt ära, keemiliselt esimest korda elus, et väga huvitav kogemus oli ja ma olen mega rahul nende kulmudega, et ma panen kindlasti, võtta, tõke must oli kaamera, ma panen kindlasti teile selle Sõruku info siia video alla ka, kus ma kulmudes käisin, sest ma tahaks seda täiega soovitada teile kõigile. Ta on tõesti väga äge Sõruk on. Ja nüüd ma lähen koju. Joosepil on ka vabapäev, et vaatame, kas mis me teeme ühesõnaga täna. Tšau. Mis teed? Ei. Lõpeta. Kell on mingi kõvasti hiljem ja ma magasin kodust ära päeva maha, mis siin kohal palgus on nii parem. Ja tulime Tabasalu babybacki õhtus sööma. Ja paljud teist tahtsid selle viimase video all, et ma Joosepiga koos videot teeks, et palun. Mis sa arvad sellest mõttest? Ei ole kõige parem mõte. Ei ole. Ma vaatan, äkki mul ikka õnnestub ära rääkida millalgi. Fingers crossed. Tšau, tulime kinno. Me olime hetkeks kahekesi andsid inimesed, kui kinos olid, aga nüüd tuli neli inimest juurde. Enne tarvitamist lugege tähelepanelikult pakendis olevat infolehte. Kaebuste püsimise korral kui ravimi kõrvaldus. Tšau, käes on reede! Ja olen praegu Ülemiste parklas.
Nende klaasid on kõik vihmased, sest et õues sajab vihma ja ma kuulsin selle aasta esimest müristamist vist. Ma ei mäleta, et ma oleks seda enne see aasta kuulnud, nii et jee. Aga hetkel ma lähen siis natukene pooditesse tuulama ja õhtuks on minek ühe toreda blogija Mirami juurde koos teiste huvitavate blogineidudega, keda pooli ma vist polegi kunagi eluses näinud ja pooli vist olen näinud. Umbes nii. Igatahes ma olen täiega põnevil, sest et hästi tore seltskond tundub olevat. See tuurile nüüd, jah? Nii palun minu ere. Aga jõudsime kohale ja Mirjam teeb meile tuuri. Koduomanik on siin. Siin oli see lugu, et siin on pildistamiseks väga halb valgus, aga elamiseks väga hea valgus. Siis vahepeal oli, ah, siin on ilus, see tuli minu suust. See ei ole hea. See, mis siin lõhnab. See, mis siin... Sulle ei riiale, et see valgus Jaa. Ära muretse, valgab korda. Nii. Lähme väga siis... ilus kodu on igatahes. Vungiga ja vungita laua juurde. Ja siin on see. Mahla tühik peatus. Ehk tuntud ka kui vungiga ja vungita. Siis kui me siin teeme, tegis me vaad see liini. Hakkame esimesest pihta siis. Ja... Tšau. Hakkame esimesest küsimusest pihta. Neid on kokku 15, mitte 12, sest et ma vist õuvale siinud. Esimene küsimus. Nimeta kuue sinu tiimi mitte kuuluva blogija elukaaslaste ja vigaaslaste nimed. Ja milline on Eesti esimese ja suurima blogi kataloogi veebiaadress? Punktidega koos palun. blog.er.ee Tubli! Palun nüüd veel üks aplaus, oota selle ma teen ise kui kaks. Nii, punkti! See on selline mäng, mille nimi on Arva ära blogija. Okei. Ma ei ole mänginud Arva ära blogijat. Okei, ta peab juhtu. Jah. Ma just teile ostsin raame juurde endale. Aitäh! Ei juba esses! Aga sõprus võidab, nii et kõik saavad. B-E! M-K! Mina! Aitäh! Nimelised kohe. MB ja MB. Mängime sellist mängu nagu hundimäng ja siin läheb juba meil väga pinge lisaks selle. Kui inimesed praegu kulmas võtsid siin sellises raskes. Kas me valime kellegi? Kaitsmine! Kaitsmine! Ja ma tean, kes on üks hund. Ja... Ma ei oska öelda, või... Sa tead, kes on üks hund, siis sinna on teine? Ei, ma lihtsalt näin. Min muide tapet just ära. Ma tean, et üks hund. Aga tegid väga kehvasti, et nad ma ära tapsi. Ma räägin oma ette. Sa lõpe, saab kaitse tõnema. Pidistepe! Pidistepe! Kus on plakate? Mulle. Vaata, ma annan sulle endi. Kes endi on? Tüüme veel. Käes on siis laupäev ja eilne õhtu läks üsna pikaale, me jõudsime vist mingi kahest koju. Ja nüüd on hommikul kell, mis see kell on? Kell on 11 ja ma tulin Karoliina juurde, keda ma ei tohi teile hetkel kahjuks näidata, sest et ta ei taha.
ja helistas mulle hommikul, et rääkis alguses natuke niisama juttu ja siis ütles, et võiks homme pannkooke hommiku teha. Aga siis ütles, et oota, teeb hetkel ka pannkooke, et äkki ma tulen kohe siia. Ja ma tulingi, siis et mul oli kõte aega tühi. Pannkookid on seal väsenega. Nii et head isu. Käes on lõuna ja ma jälle söön. Seekord koos Maarjaga. Hello. Maarja on üks hästi tubli sõbranna mul. Ja tulime Little Indiasse või? Jah. Mingit sööki sööma. Nom. Ja ega mul ei olegi midagi muud öelda. Käin ja söön lihtsalt hommikul siin Karoliinaga, nüüd söön Maarjaga. Ja... Mis elul mega on koos süüa saab? Täpselt. Minu dream life nagu ainult sööks. Ma teeks trenni. Ja mina lihtsalt söön ilma trennite. Aga head isu siis jälle. Mis asi silm on? Täitsa pekkis lihtsalt. Poeks ajab. Rõve. Aga poetiir on tehtud. Kõhud täis. Mul on lihtsalt nii raske olla praegu. Sest et nagu kõht sai mega täis. Aga nüüd on koju minek. Pessu ja sättima ja siis on vlogi auhinnad. Kuhu ma võtan ka teid kindlasti endaga kaasa. Nii et tšau. Nüüd ütlen sulle tšau. Tšau. Et Anita, Mai ja Kristiina, jah? Mhm. Ja lähme siis blogi auhindade jagamisele. Lähme siis vaatame, mis see tore üritus endast kujustab see aasta. Vot. Ja meil on aega tegelikult. Uksed tehakse kell 8 lahti ja kell on mingi 45, nii et nüüd me passime tühja. Ah? Kõik minu järel! We made it ja siin on järjekord. Näete, jah. Läheb sinna maani välja nagu. Ma ei tea. Vist on mingi väga pompüritus ühesõnaga. Mis arvad? Tundub nii. On, jah. Läheksegi jooksuga tulevad inimesed kaale. Luuserid olid kõige taha lõppu nagu, sest meie üks rohkem ruum ei ole. Ja seal on rahvad. Mul on nagu tunne, et see kord on vist veel väiksem kui eelmine kord oli. Või on siis lihtsalt see kord rohkem rahvas kui eelmine kord oli. Jätsi paus on meil. Nii tore, et see on kõige, mulle alati meelde, et tuleb filmide ka ju kõik. Jaa. Oi kaal. Seda jätsist ei ole võimalik süüa. Kraatsiiliselt vähemalt mitte. Aga, appi! Ma andsin enne ilu 24 intervjuud tõnda. Nii et, kui te seda nägite, siis andke teada, kui jõudne see oli. Me otsusime, et me teeme oma selle ühisvideo ära. Ma olin siin üritun ühisvideo teha. Meil on siin praegu kolme kaamera. Mis see mitte isegi nagu enam double vision, meil on tegelikult. No nii, kuku! See on see vlogiab nelu. Lähen nüüd üks inimest töötama. Tšau! Mulle töötad siin korra. Mul on vaja teada, millal ma seda videot teen, kuna kõik tahavad, et me videot teeksime. Jaa. Well. Me see. Ma arvan, et me saame selle ära. Ma arvan ka, et saab. Aga siis peab mingi awesome ideega olema, sest Liisa kohal mingi. No maitsmisvideo küsitakse mult. Liisa, aga maitsmisvideo, Liisa, aga maitsmisvideo. See on nii igav. Meil on midagi paremat vaja, nii et ongi meil on mingi parem mõte. Ma olen nõustaga kuskilt alla ka hüppama. Äkki me teeme ka opsimegi sellistele siis. Jaa, teeme ekstreem päeva. Jaa, teeme spordipäev. Mina, kes on kõige evastatlikum inimene, teeme spordipäev. Väga hea. Aga siin on tiilene. Või. Võime käpata tegelikult. Siitpalt. It's a deal. Siin on teile, Marili, Camilla, Eneli, Anita, Mai ja Merlin. Nii, fotobudis käidud. Ma võibolla näitan teile pärast pilte ka, kui ma painan praegu kotti ära. Ja nüüd me laseme siit jalga ja liigume kuhugi edasi. Ja väljas näitab, et on plus 1 graadi ja mul on sükku tunne, et vihma saab. Sul on sükku tunne, et vihma saab. Ja vikerkaar on väljas. Kas seda on näha ka siit või? Vaadake! Siinus vikerkaar! Mega nüüd, aga tavai. Ütleme siin siis tšau ja oli tore. Et siis, tuli korraga.
Mis sa rääkida tahad? Võtta, ma pole veel oma kaamerat käima pannud, aga ma tahan näkida seda, et me nüüd lähme linna peale. Ja ma ei panen oma kaamera käima. Ja siis seal üks räägib veel. Hästi põnev on niimoodi ringi käia. Aga nüüd lähme istume sõnaga edasi kuhugi Franki vist. Ja võtame, mis see lõupevõhtu meile siis toob. Mina olin tark ja panin endale jalga täna sellised jalanõud. Näete, jah. Aga siin teised neiud ei olnud nii targad. Ja nemad... ei. Mõni on veel targem. Aga jah, sellised tipa-tapa sammukesed tulevad. Mul on muidugi tagurpidi väga hea, mitte ohtlik kõndida. Et jah. Tulge! Hommik. Käes on jälle järgmine päev, siis pühapäev. Ja pannkoog hommik on jälle. Näitan teile pannkooki jälle, nii tore. Ei, ma ei saa näidata, kus pannkoogid on. Näitan teile maasikaid. Ja banaani ja Pancake Factory. Ja pannkooki näidata. Näm. Nii tore on, et keegi teine kogu valmis teeb kõik sinu eest. Panju, aitäh! No tšau! Kell on nüüd palju hiljem. Ma olen päev läbi istunud arvuti taga ja pannud kokku seda sama vlogi. Ja nüüd hakkan ma kohe tegema Liisaga videot, mis on siis see esmaspäeva tulemas ja me filmisime selle tegelikult juba kuu aega tagasi ära ja nii paljud teist soovisid näha tegelikult koos Liisa Pärnpuuga videot, nii et nüüd te juba selle saategi. Ja kus juures naljakas on see, et me tegime vegan toitude maitsmist, aga täpselt samal päeval filmisid ka Maria ja Jennifer vegan toitude maitsmis video, et selline huvitav kokkusattumus siis. Aga igatahes filmin ma nüüd selle lõpuklippi ära, et ma saaksin vlogi panna lõplikult kokku ja üles laadima ja siis ma saan hakata tegelema esmaspäevase, ehk siis homse videokallal ja ma loodan, et teile meeldis see vlog, neid hakkab nüüd iganädalaselt tulema, nii et kui teile see selline vlogi maania meeldib, siis ärge unustage pöötid püsti panna. Selleks, et ikka mu videodest alati esimestele teada saada, vajutage seda punast subscribe-nupukest või siis telli-nupukest. Ja nagu ikka, olge tublid ja näeme juba järgmises videos. Tšau!